But you wake me up I was just a sleepwalker You wake me up Was just another sleepwalker Hallöchen Freunde und willkommen zurück zu Let's Play Life is Strange Wir sind hier im Two Whales Diner und wir setzen uns jetzt hier hin Genau hier und warten dann auf Chloe And there she is Lovely young woman How are you doing, Max? Hi, Joyce It's nice to see you again You look the same Like I'm still a waitress at Two Whales after all these years No, like you still look pretty Nice save, kid You're still smart But not that smart Now you get busted for smoking pot I heard the whole sordid story from David I'm sorry this was how you had to meet him He's a good man No matter what, Chloe says Yeah, I'm sure I don't even smoke, like, ever It was almost an accident It was very stupid, I'm sorry It surprised me fierce I was hoping you could be a good influence in her life now I will be Promise I know things were hard for you and Chloe I feel bad I didn't call Now my folks are in Seattle And I'm all alone at Blackwell It's my karma You did the right thing You moved forward with your life I did after William passed on Chloe Chloe chose to stay angry Anyway, I hope we see more of you Chloe needs an old friend again Joyce, I am so sorry about William I have great memories of him I'm glad, Max That was his gift to us Wonderful memories Even if Chloe doesn't understand yet Chloe understands She just needs Time I know that sucks for you Oh, she hid all the phases Expulsion, running away Drugs, bad boys, tattoos Piercings, blue hair Now she's got to rebel against her stepfather I see why I mean Do you? He's not as much of a hard ass as you think But you did tell him you had a joint, right? You took that responsibility? I did And I am sorry I don't want Chloe in any more trouble Or me Nobody's in trouble over a doobie, Max And I admire that you took the heat for Chloe Like a great friend But Chloe does push David And it's not fair He paid his dues in a war He does care about her Along with all the students at Blackwell He cares about Kate Marsh David mentioned her But I stay out of his business I won't patrol Blackwell And he won't cook at the diner You know I saw him arguing with Kate I thought you might know why Nice try, Nancy Drew But next to you There's only one student I'm worried about And she's not even in school anymore So Now let's get down to the nitty-gritty What do you want to eat? Oh Oh, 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 oh Was wollen wir essen? Das ist jetzt nicht sonderlich schwer Hm, was ist man hier? Nerd-Grafitti I love the delicious anticipation of breakfast Entschuldigung? Ach, ist das nicht Nein, ist doch nicht Ach, der macht nur die Jukebox wieder an Alles klar The only thing that's changed on the menu Are the prices Was haben wir hier? Breakfast Home-Style-Egg and Bacon Apple-Sausage-Omlets Äh Apfelwurst-Omlets Hm, Bigfoot-Bacon-Omlet Ja gut, ich glaube, da ist auch kein Bigfoot drin Ich bin mir nicht so sicher Gold-Potato-Omlets Hm, Morning-Glory-Waffle Belgian-Waffle Und Fried-Fisch Hm, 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 Bigfoot-Bacon Ah, ich glaube, ob das vom richtigen Bigfoot ist Ich bin unsicher Oh, ja, flachem Kaffee Du wirst mir sein Nicht eine Bar Keine Bier? Sieht, wie gesagt, du hattest viel Stich mit dem Bacon Junge, es ist früh morgens Da trinkt man kein Bier Das Lichthaus sieht so mysteriös Ich wünsche, ich könnte in diesem Moment forever Ich glaube, ich kann jetzt Aber dann wäre es kein Moment Na gut, dann trink aus Bitte lebt von da oder was? Das ist wie vierte-dimensional Deja-Vu Ich gehe immer zurück in Zeit Ich kann deinen Kopf rumpeln von hier, Max Hier, du magst das Ich bin drooling wie ein Baby Ich kann nicht glauben, dass du eine Frau Wenn ich auf die Bilder von Chloé Speak of the devil Mom and Max, together again And Chloe looking for a free meal You guys are still the same Another reason to blow this town What is this shit on the jukebox? Das klingt doch gut Ich feiere das gerade total Also bis jetzt Das geht auch, aber ich fand das davor auch gar nicht schlecht Let's talk about your superpower I don't have any explanation Okay, Max Impress me Also, du hast deine Schlüssel Your car keys Duh, way too easy I need details Describe my keychain Du hast ein Rasierklinger You definitely have a razor blade keychain That was so Wrong, Max Okay, psychic girl Let me show you what's actually in my pockets That was beyond epic fail You even made me want to believe you You need to look at the items and rewind so Chloe believes you Okay, Max Study every item carefully and don't forget anything Viertel Dollar Einen Moment So, nochmal Wie viel ist das jetzt? Viertel Dollar, Viertel Dollar, Viertel Dollar Viertel Dollar Das sind 5 Cent Also 80 81, 82, 83, 83, 84, 85 86 Cent This is a warning ticket Und ein warning ticket Für Out of Parking Bay Am 9. 2. 2. Am 21. 9. 2013 10. 34. Ich hoffe, ich kann mir das alles merken So Sie wollte gerade noch irgendwas sagen Naja, jetzt ist zu spät Ich muss mir rewinden Rewind Das ist mir zu erzählen, was in deinen Pocken ist Okay, Max Ich bin bereit Du hast Zigaretten Ich bin ziemlich sicher, dass du Zigaretten auf dir hast Ja, du weißt, ich bin ein Schmerzer Aber wie viele Zigaretten? Oh, da habe ich nicht nachgeguckt Du hast 7 Zigaretten 7 Zigaretten Eine Superpower, die dir zu Zigaretten Cool Glück gehabt So, ich habe mir alles angeguckt, außer wie viele Zigaretten da drin sind Du hast ein Parking Ticket Ein Parking Ticket Du kennst mich gut Aber, was ist die exakt Zeit, wo ich verabschiede? 10.34 10.34 Booyah, Max kann sagen, Zeit Auch ein broken clock ist richtig, zweit am Tag Was das bedeutet Du hast außerdem noch Schlüssel Duh, sehr einfach, ich brauche Details Deskribe meine Keychain Mit einem Panda A cute robot Panda Keychain Not bad, Super Max You do have that Irish luck, Caulfield What else? Natürlich hast du auch noch Geld dabei Some money Clearly I'm rich as fuck How much do I have? 86 Cent That's right, living large in Arcadia Bay 100 Punkte für uns Amazeballs I literally just got chills all over my neck You have powers I'll take that crap off the table, Chloe Sure, Mom How's the food, Max? Better than I remembered Very good save Man, I'm hungry like the wolf Clearly I'm freaking out about what just happened You have to show me more Something way cooler So I will believe you without any doubt I will predict the future No way Now pay attention to everything that happens in the next few moments So you can dazzle Chloe with your mad power Joyce Wink Hat den Kaffee Oops Did you break another cup? Really? No refill for you Shhh Now I gotta take this call and leave my breakfast Hey, where is my partner? You're a dick Don't slap me bitch Take your fight club outside He started it I'm finishing it Alles klar Dann geht die Frau auf die Toilette This is sure the hell better than that other garbage I think our Jukebox is headed for Davy Jones' locker And then the Jukebox Now I should rewind and tell Chloe everything that just happened Ja, doch Ist doch in Ordnung, Max Ah, dies Kopfschmerzen So, Chloe I'm going to predict Four Events That will happen in the next 30 seconds or so So, zuerst Lässt der Trucker seine Tasse fallen The Trucker drops his mug and Joyce rips him a new one So, what happens next? Danach Alert on the cops radio and he leaves And his brother And he answers Ja, er hat geantwortet The cop gets an emergency alert on his radio and he answers it Well, let's just see how this goes down Ach so, das da oben kann man gar nicht Doch, kann man And Joyce beats them And Joyce stops them And Joyce doesn't care Justin and Trevor fight and Joyce beats them Ja gut, das kann ich jetzt eigentlich Ich kann nicht, dass ich jetzt eigentlich wieder zurücknehmen The jukebox goes crazy as a cockroach crawls on it Ja Trucker, nein Und ne Fliege wahrscheinlich auch nicht Es war sicher ne Kakerlake The jukebox goes crazy as a cockroach crawls on it Pretty bizarro, Max But let's see if everything happens, like you said Ja, das zweite wird falsch sein, weil ich das falsch gelesen habe Kann die eigentlich zurück machen So, wieder Kopfschmerzen? Ne, doch nicht, komischerweise Ich werde zu prädiken So, zuerst Der Trucker lässt seine So, lässt das Ding frei And he eats a donut and his partner leaves Ja The cop gets an emergency alert on his radio And his partner in the car leaves without him Well, let's just see how this goes down So, und den Rest können wir so lassen Joyce beats them Ne Joyce schlägt sie ja nicht Joyce stoppt sie Justin and Trevor are fighting and Joyce breaks it up This is getting good Can't wait to see what happens So, und dann The jukebox goes crazy Pretty bizarro, man Jetzt müsste es stimmen Jetzt ist auch eine Sequenz da You predicted a cockroach on the jukebox? I pledge allegiance to Max And the power for which she stands This isn't a toy, Chloe I do have to be careful how I use it Screw that! Of course it's a toy! The best toy ever! You can bang anyone with no strings attached Rewind time and BOOM! It's like it never happened! Grow up Maybe you made a move on me and I would never know Yes, that's what I did You can rewind time, Max That's fucking insane! We have to play! I don't have time You did not just say that Ugh, check out your nose Too much blow? Hey, are you okay? Too much excitement See what happens when we hook up again? Then, let's go to one of my secret lairs and fully test your power You need a sidekick to guide you Okay, girl wonder Show me the way to Chloe's cave Chloe's finally believe me And I wonder what kind of crazy shit she has in mind now I wonder what kind of crazy shit she has in mind now Okay, Supergirl, let's go to my secret place Don't even answer We have places to go and... Come on, before mom starts some more shit, let's bail It's Kate Marsh from Blackwell Big whoop! You don't call me once in five years and now you're all over some biatch you see everyday at school? I see how you roll So go ahead, chat up Kate Marsh from Blackwell I've got other people to hang out with too We have to answer It's Kate Hey Kate, what's up? Please don't let your best friend get in the way You okay? I promise Kate, I won't forget I swear Just do your homework and don't stress I really don't think we should go into this right now I'll call you later, okay? Thanks, Max If you'd rather chill with Kate, please, go ahead You are ridiculous I'm chilling with you, okay? For now, let's rock It sucks, that Chloe and Joyce got into an argument I could rewind and not answer Kate It's not like I won't see her in class later That's it egal Kate has such problems Is this a race? Keep up How many times are you going to get pissed at me this week? That depends on you And how well you do in this phase of the test Welcome to American Rust My home away from hell Raw and rough It suits you Max, do you know how awesome this is? I get my best friend back and she's also supersized We don't know for how long Exactly why it's time to have fun Are you kidding? After yesterday? I'm kinda over guns, Chloe It freaks me out that you have one Don't you trust me? Yes, but not that gun You have more power than an army Don't be scared of my little toy Besides, we need it for the test Drink? Yuck You are so cute You haven't changed a bit Okay, let's do this Can you find five bottles while I prep the shooting range? Beer and guns Nice combo You can handle it Now go find us five bottles Pretty please And then... Ach, here... Ich halt einfach meine Augen offen Da oben ist ne Flasche Und was ist da? Chair Ein Stuhl Guck an Ich warte, ich kann auf dem Boot von einem höheren Ort kommen Stuhl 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 Nö Man will mich nicht an den Stuhl lassen Kommst du da hoch? Old Doll Äh, gruselig Oh, poor thing They left you here all alone Ein... Kaputtes Auto Ein Autowrack Every car has its own tail and history Ah, ja Hier kommen wir auf dieses doofe Boot Aber was hat der Stuhl damit zu tun? Der Stuhl Hmm... Können wir irgendwas machen? Chair Dahinter kommen wir nicht Naja, ich... All das rastete Metal macht mich sehr seren Am ich morbid oder nur ein Gauss? Ah, ne Planke Hm... Ich könnte dieses Boot als Brich Das sieht nicht zu schwer Und wie kommen wir da am Besten dran? Öh, Spritzen Oh, gross So disturbing Dass die alten Syringen auf dem Grunde sehen Die Schellen sehen frisch Was haben wir denn noch hier so? Da kommen wir erstmal an die Planke gleich ran Das ist nichts für uns Football Ein Lehrer Die Bigfoot sind hier Football Wirklich Max, wirklich Stuhl? Ja, warum nicht? Setz dich auf den Stuhl Ich sehe, wie Chloe hier Aber sie ist steampunk Es ist eigentlich wie Chloe und ich wieder Wir sind wieder Wir sind wieder Wir sind wieder Und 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 das ganze Chaos Und das ganze Zeit Ich fühle mich so giddy Hanging mit ihr wieder So happy Wie wir beide sind zurück in Zeit I Second Na, ich bin wieder Ich bin wieder Einige Und ich bin wieder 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 Na schön Aber wir haben hier Eine Aufgabe Wir müssen hier für Chloe Die 5 Flaschen finden Nummer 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 1 Hallo! Hallo, Bottle Nummer 1. Vier mehr zu gehen. Nimm sie dir. Schau, was wir hier haben. Eine süße kleine Bottle für die Gelegenheit. Dreckige Bottle. Bist du jetzt vorsichtig und schmeißt die noch mal runter. Dreckige Bottle. Warum machst du das zweimal, Max? Wo zu finden, Bottle? Vielleicht in einem alten Refrigerator. Na gut, machen wir es so. Ich sehe 1, 4, 2. Warren? We are so going, Ape. Newberg is 60 miles, so we should leave around 5. I drive. Hell yeah, we will in your new ride. We have to get supplies for the drive-in. Maybe we can have dinner first. Punkt, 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 Punkt. Or whatever. Anyway, go, Ape. Too late. Was haben wir hier? Neues Tag... Neuer Tagebucheintrag. Ja, aber wir brauchen doch... Ja, die 1, 4, 2. Wahrscheinlich muss ich näher ran. Ah, jetzt können wir. Ich will nicht so weit gehen. Gut, dann nicht. Versuch war es wert. Was haben wir hier noch so? Ein Schild. Schade. Schade. Gut, da war das... Waschmaschine. Das ist das schadeste Ding hier. Nein, das gruseligste ist auf jeden Fall diese Puppe dort. In der Waschmaschine. Ganz toll. Nur deswegen bin ich hier. Ich wundere, wie viele Generationen von Fashion went through that Waschmaschine. Eat shit and live. Thanks for the tip. Kein Problem. Some are here. There's no... Mofo here. Ah ja, das gute alte Mofo. This looks like a graffiti museum for Chloe and Rachel. I bet I can find out more about Rachel here. Ein Armband. That kind of hurts. Chloe and Rachel. Makeup? I can't see Chloe playing with makeup. Fotos. They really were besties. That could have been me instead of Rachel. Rachel songs. I wonder if Chloe would ever make me a Mixtape. Ach, das da unten ist. Einfach nur rumgeschmiert. Steht hier. Fuck you. Yes you. Ach so. Fuck you. Yes you. Eine Flasche. Oh, there you are, a little bottle. Trying to play hide and seek. Nehmen wir mit. Three down, two more to go. Talk about finding a bottle and a haste. Papiere. I want to die. Oh. Jeez. Who wrote this? Lief yet. So Rachel did go to a Vortex Club party. This flyer is dated right before she disappeared. Vortex Club Block Party. Noch eins. They would have gone all the way to Los Angeles for a rave. Looks fun. Psychedelic Apocalypse. Saturday. Ja, Saturday. August 12. Ja, mit DJ Tonio und DJ Nanal und Wee Derby Girls und Ja, zu Lone Show. Ach so, Laser Light Show. La Zulot, natürlich. Chloe was hier. Und Rachel auch. Ich will nicht intrudern, aber ich war hier. Na, dann kritzelt es an. Jetzt sind wir offiziell ein Trio. Wir müssen einfach Rachel finden. Das hat Konsequenzen? Ne, dann lasse ich das sein. Weil das hier ist alleine Rachels und Chloes Ort. Wenn das Konsequenzen hat, dann möchte ich das bitte nicht, dass Max davon rumkritzelt. L.A., Bitch. Yeah, man. Okay, jetzt sind wir hier hinten. Bei der Puppe wieder. Können wir dann noch weiter gehen? Nein, ich will nicht da lang gehen. Gut, das hat sich dann auch erledigt. Nein, über die Schiene kommen wir auch nicht. Nein, ich will nicht da lang gehen. Hat sich soeben alles erledigt, was ich noch vorhatte. Dann gehen wir halt hier rum. Und nehmen vielleicht diese Flasche mit. Kann man ja mal machen. Noch ein Autowrack. I wonder if Chloe thinks about her father when she looks at all these smashed up cars. Kate. Max, sorry to have bothered you by asking for your advice. I guess I shouldn't do anything but let people enjoy my video all over the world. Kate, that is not what I meant. I just want you to be careful. Too late, I guess. But thank you for answering my call this morning. My bed this morning. I really needed a friend on you delivered. I'm on your side. XO TTYL. Talk to you later. Ich hoffe, Kate macht nichts Unüberlegtes. Wow, Sir. Das sieht genau wie das gleiche Dough aus meiner Tornado-Vision. Oh. Ich wollte gerade sagen, ich hoffe, sie macht nichts Unüberlegtes. Das Dough ist die perfekte Fotografie. Und wir haben überhaupt noch die Chance, mit dir später zu sprechen. Und es ist nichts zu sehen. Das war mir klar. Es ist ja nur eine Einbildung. Beziehungsweise eine Vision. Damit habe ich wirklich schon gerechnet, dass das Reh nicht darauf sei... Das ist eigentlich nur gesunder Menschenverstand, wenn man ganz ehrlich ist. Dass das Reh dann nicht auf dem Bild zu sehen sein wird. Wenn es vor allem schon so durchsichtig virtuell schimmert. Aber naja. Aber hat uns das Reh irgendwo hingeführt? Nee, oder? Das wollte nur, dass wir das Foto in Anführungszeichen... Äh, Foto von ihm in Anführungszeichen machen. Stumpf. Hinsetzen. Gut, warum nicht? Und ich muss euch auch noch was erzählen, denn... Jetzt gibt es erstmal für euch eine Folgenpause. Ich hoffe, wir sehen uns in der nächsten Folge von Life is Strange wieder. Bis dann.